Señor, su nombre es Roberto, sí. Sí, mi nombre es Roberto Magnus McCloud. Y esto es Señor Trueno. Y esto es Señor Relámpago. Soy muy fuerte. Me gusta levantar las pesas. No, me encantan levantar las pesas. Pero mi cosa favorita es a levantar en pasajes de pared. En las montañas, en el bosque, en la escalada, en el campo y en los árboles. Generalmente me gusta levantar en la aire libre porque me gusta sentirme como un león en la casa buscando para la presa. Pero mi cuerpo es como un tanque con armadura y armas. Ahora me dispongo un conjunto. Ahora, yo necesito una fuente de energía y rápidamente. Mis músculos necesitan combustibles. ¡Cómela! Sí, más.